Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü kolvermemizi biz hazırlêêrız Komrat kasabasının Stepan Kuroglu adına gimnaziyasında. Soruşlarımıza cuvap edecek bu üürenmäk okulun üüredicisi, Gagauziya şannı üüredicisi, bu Vera Afanasyevna Arakelyan. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, Vera Afanasyevna, hem dä çok saa olun, ani kayıl oldunuz gelelim burayı büün Stepan Kuroglu adına gimnaziyasına, yazalım deyni bir faydalı, lääzımnı hem önemni programa herbir bizim Gagauziyanın yaşayanı için. Zaman hayır olsun, Polina Dmitrievna, hoş geldiniz bizim okula. Vera Afanasyevna, söleseniz, zamandaşta ne kadar üürenicilär meraklanêrlar üürenmää deyni kendi ana dilini? Büünkü gündä biz, büüklär, çalışêrız, deyni uşaklar havezlän üürensinnär hem bilsinnär kendi ana dilini. Bizim üüretmäk müdürlüü çalışêr bunun için hep, çok geçirerlär yortular, meropriyatiyalar, neredä pay alêr bizim uşaklar, analar, bobalar. Biz çalışêrız, deyni annasınnar, ani diil lääzım kaybetmää ana dilini, gagauz dilini büünkü gündä, ilerletmää onu, çalışmaa uşaklar lafetsinnär biri-birinnän ana dilindä, gagauz dilindä. Hepsi uşaklar, kim bizim okulda büünkü gün üürenerlär, onnar hepsi üürener ana dilini, gagauz dilini. A nesoy metodlar yardımcı olêrlar geçirmää dersleri taa meraklı üürenicilär için, söleseniz? Büünkü gündä bizim var büük kolaylıımız hem önemni kolaylıımız geçirmää meraklı bizim urokları, çünkü yardım ederlär bizä inovaţiyalar eni, tehnologiyalar, metodlar. Uşaklar taa çok meraklanêrlar, açan biz onnara vereriz davaları, işleri, sınışları gagauz dilindä göstermää, becermää, yapmaa, üürenmää, ne isteniler hem veriler büünkü gündä. Nesoy gagauz adetlerini önemni maasuz korumaa büünkü günnär, çünkü bilersiniz, siz çalışêrsınız 30 yıldan zeedä bu bölümdä, söleseniz, ne gözlettiniz bu yılların içindä? Gelecek yıla, Allahın yardımınnan, olacek 40 yıl, nicä bän çalışêrım bizim okulda. Okulumuza olacek 45 yıl. Bizim gagauz halkın adetleri çok zengin, gözäl. Onnarı uşaklar severlär, beenerlär, tutêrlar. Biz dä onnarı herzaman isteeriz haberlemää, ani hem üüretmää, ki bizim adetlerimiz diil taa aşaada başka halkların adetlerindän, ama çok üüsek uurda. Da kimi elementlär, kimi işlär kaybelerlär, kalêrlar geçmiş zamanda, ama onnarın özü, bu adetlerin hem gözellii kalêr da biz onnarı tutêrız, okulda yortuları geçireriz, yapêrız, hem pay alêrız, katılêrız o yortulara, angıları geçer bizdä avtonomiyada, Gagauziyada. Çünkü bileriz, ani sizin yardımınızlan bu üürenmäk okulunda açıldı bir gözäl istoriya muzeyi, neredä var nasıl görmää türlü tertipleri, da bilerim, ani üürenicilär büük havezlän gelerlär hem dä üürenerlär, bakêrlar bizim ekspoziţiyalara, angılarını kullanmışlar bizim analarımız, bobalarımız, dedelerimiz. Ama söleseniz, nesoy adetlär taa pek meraklandırêrlar büünkü gençleri? Te girip onnar muzeyä, osa derslerdä ne onnar taa pek sorêrlar, ne onnar taa pek isteerlär üürenmää, angı adetleri? Biz hodullanêrız, ani bizim okulda var bölä zengin muzey, angısı açıldı 2008-inci yılda. Bizim var kolaylıımız orada götürmää urokları, angıları baalı temalara hem adetlerä gagauz halkın. Açan biz geçeriz, deyecez, temaları uroklarda palalar için ya da dokumak işleri için, uşaklar görerlär, nesoy el işleri bizim halkımız, bizim becerikli karılarımız yapardılar kendi ellerinnän hem herbir ayledä üüredärlär kızçaazları becersinnär örmää, becersinnär dokumaa pala, peşkir, kilim hem başka işleri. Başka da avadannıklar var, taa angılarını var nicä görmää, neyi kullanardılar çorbacılıkta adamnar. Var nicä tanışmaa karı hem adam rubalarınnan. Biz geçireriz Kolada adetlerini, geçireriz bölä yortuları, nicä Paskellä, nicä canavar yortuları hem başka bizim muzeydä. Bundan kaarä olêr buluşmaklar anılmış gagauz inteligenţiyasınnan, nicä yazıcılarlan, resimcilärlän, bilim insannarınnan hem başka musaafirlärlän, kim geler bizim okula, biz teklif ederiz, yaparız gezinti, annadêrız gagauz dilindä, rus dilindä, moldovan dilindä bizim ekspoziţiyalar için hem göstereriz, ne soy zengin bizim var muzeyimiz okulda. Artık, Vera Afanasyevna, sölediniz, ani geçirersiniz türlü olayları. Bileriz, ani mayın 27-sindä Gagauziyanın aydınnadıcısı protoierey Mihail Çekir tamannayacek da 165 yaşını. Bu üzerä, bilersiniz, sizin dä üürenmäk okulunuzda geçti bir meraklı toplantı. İstärdim, annadasınız biraz taa derindän, ne uurda geçirdiniz, neylän taa pek meraklandılar üürenicilär hem dä musaafirlär. İsteerim annatmaa, ani diil salt bizim okulda geçti bütün ay, angısı baalı gagauz dilin yazısınnan hem Mihail Çakirin duuma gününnän, ama bütün avtonomiyada pay aldı hepsi okullar, hepsi katıldılar. Da o olayları, angılarını kurdu hem istedi görsün üüretmäk müdürlüü, kultura müdürlüü, biz onnarı, elbetki, hep katıldık, pay aldık da geçtilär üüsek uurda. Bizim dä okulda hep üüsek uurda geçti bizim programamıza görä bu aylık, neredä uşaklar pay aldılar şiir çalışmasında. Bundan kaarä resim yarışmasında pay aldılar. Oldu bizdä buluşmak bizim bibliotekada, neredä çalışêr anılmış bibliotekacı Çimpoeş Vera Petrovna. O çok ta hep becerikli hem çalışkan bir speţialist, angısı teklif eder anılmış insannarı, deyni uşaklar buluşsunnar bibliotekada, olsun onnara meraklı hem tutsunnar akıllarında, ani bizim aramızda yaşêêrlar bölä meraklı hem anılmış insannar. Bundan kaarä biz geçirdik bir intellektual oyunu, angısını baaladık bu yortuylan, gagauz dilin yazısınnan hem Mihail Çakirin duuma gününnän. Yortu geçti meraklı. Vardı musaafirlerimiz üüretmäk müdürlüündän speţialistlär hem universitettän Galina Nikolaevna Mutav pay aldı, bizimnän barabar bulundu. Uşaklar meraklandılar bu oyunuda. Neredä gösterdilär becermeklerini hem bilgilerini gagauz dilindä, gramatikada, literaturada hem Mihail Çakirin yaşamak yolu için annattılar. Pay aldılar. Üç bölüm bizdä vardı, angıları oynadılar. Bu intellektual oyunun adı geçti Mihail Çakirin arif torunnarı. Neredä uşaklar havezlän gösterdilär, ne onnar bilerlär bizim gagauz dilimiz için, ne bilerlär gramatikadan, literaturadan, istoriyadan. Sanêrım, ani bölä yortular verer kolaylık bizä, büüklerä hem uşaklara taa derin bilmää ana dilini, üürenmää onu hem havezlendirmää hepsini, hepsi evlat boylarını bilsinnär, üürensinnär, lafetsinnär ana dilindä, gagauz dilindä. Adetä görä, may ayı sürecez adalı bu gagauz dilinä hem dä literaturasına, hep ölä Mihail Çakirin duuma gününä. Bileriz, ani avtonomiyanın, dooru sölediniz birazcık taa ileri, ani hepsi üürenmäk okullarında, uşak başçalarında, Komrat devlet universitetindä, bilim aaraştırma merkezindä geçerlär yortulu toplantılar. Elbetki, bizim çeki grupamız etiştirmedi hererdä çıkarmaa büün, çünkü kendiniz bilersiniz, ani yok nicä bir gündä kaplamaa hepsini. Ondan sordum, meraklandım, çünkü bilerim, ani burada halizdän patriot insannarı çalışêrlar, angıları taa durdular gagauz erin kurulmasında, bu sizsiniz, Vera Afanasyevna, ondan da sordum, meraklandım. Pek sevindim, ani genä üüsek uurda geçti toplantı, angısı adalıydı bizim ana dilimizä, literaturasına hem dä protoierey Mihail Çekirä. Üürenmäk proţesindä biz çalışêrız yapmaa baalantıları diil salt okullarlan, hem katılmaa, pay almaa barabar onnarlan. İsteerim sölemää, ani biz baalantı yapêrız universitetlän dä, yapêrız Mariya Maruneçina adına bilim merkez bölümündän. Musaafirlär bizä gelerlär, yazıcılar gelerlär. Bu yıl biz çalıştık, buluştuk Kristeva Aleksandra Afanasyevnaylan. Bu yıl biz buluştuk, master-klass yaptık Şögoleva Tatyana İvanovnaylan, Düz ava ansamblinin başınnan. Bundan kaarä biz buluştuk bu yıl Konstantin Kelişlän, angısı bizä annattı hem gösterdi kendi becermeklerini resim tarafından. Bundan kaarä bizä musaafirlär geldilär Födor Angeli gimnaziyasından, onnarın müdürü Nadejda Pantileyevna, uşaklar, angıları annattılar taa derin bizä Födor Angeli için, çünkü geçän yıl o tamamnadı 90 yaşını, da meraklandırdılar bizi, gösterdilär kimi enilikleri tanıdık, bildik onun için. O, teklif ettik onnarı görsünnär bizim muzeyi, neredä onnar çok sevindilär hem istedilär bizimnän yapmaa bir baalantı da ileriyä dooru hep buluşmaa, barabar yapmaa yortuları geçirmää hem ilerletmää bizim gagauz dilimizi. Bu çok ileri. Da, bundan kaarä biz sıkça gideriz Stepan Mihayloviç Topalın evinä, neredä hep uşakları tanıştırêrız onun biografiyasınnan, onun çalışmasınnan. Te bölä sık-sık meropriyatiyalar meraklandırêrlar hem havezlendirerlär uşakları bilsinnär ana dilini hem üürensinnär ileri dooru. Sizin bakışınıza görä, neylän ayırılêr gagauz kulturası regionun başka kulturalarından? Bän isteerim sölemää, ani o ayırılanêr te bu folklor koloridinnan deyecäm sizä, çünkü o aşaa hiç kalmêêr onnardan, ama var nicä sölemää, ani bekim dä birkaç basamak taa yukarı da kalkêr. Zerä biz bu taraftan herzaman bir şey geçireriz, yapêrız, göstereriz, deyni bizi bilsinnär, tanısınnar hem annasınnar, ani biz hepsindän durêrız bir uurda, bir uurda. Aşaa kalmêêrız hiç. Kimi sıra bekim taa yukarı da kalkêrız. Vera Afanasyevna, söleseniz, nesoy gagauz halkın aylä paalılıkları kalêrlar diişilmedik asirlerin süresindä? İsteerim sölemää, ani çok aylä paalılıkları var, angılarını biz tutêrız, angıları bizä kaldılar bizim dedelerimizdän. Uroklarda da biz hep üürederiz bizim uşaklarımızı bilsinnär etiketi, bilsinnär o normaları, angılarını lääzım kullanmaa, saymaa büükleri, hatırlık göstermää onnara, unutmamaa ihtärları, dolaşmaa onnarı, yardım etmää onnara, kutlamaa onnarı. Açan hastalanêrlar, biz üürederiz onnar gelsinnär dä yardımcı olsunnar onnara. Bu paalılıklar bizä geldilär dedelerdän dä, biz onnarı çalışêrız ileri dooru da götürmää uşaklara, üüretmää, ani bu paalılıklar geler yaşamaktan. Da örneklärlän, annatmalarlan, kendi örneklerimdän yaşamamdan göstererim uşaklara urokta, deyni onnar taa derin annasınnar, duysunnar, bilsinnär da kendi yaşamaklarını düzsünnär dooru hem kullansınnar bu aylä paalılıklarını, dostluk paalılıklarını, vatan paalılıklarını, hepsicini. Da ozaman olacek ii halk, gözäl bir halk hem patriot halk. İlerleyän bir halk. Doorusunuz. Nesoy gagauz halkın sayfalarını lääzım bilsin avtonomiyanın herbir yaşayanı? Bän isteerim sölemää, ani çok sayfalarını lääzım bilsin. Taa Duarkan biz şindän duêrız kendi dilimizlän, kendi halkımızlan, kendi patriotizmaylan. Çünkü herbir sayfayı açan biz açêrız, o çekeder bizdä küçüklüümüzdän, sora açan biz olêrız genç, taa ileri dooru yaşamakta. Açarkan herbir sayfayı, herbir sayfada var kendi umutları, kendi sevdası, kendi neetleri. Da yavaş-yavaş, sayfa-sayfa biz onnarı çalışêrız tamannamaa, ilerletmää o sayfaları, çözmää o problemaları, o neetleri, angılarını biz koyêrız. Hepsini kullanarak dili barabar, kullanarak bizim adetleri, kullanarak bizim ana dilimizi, da salt bununnan bu sayfalar zenginnerlär hem ilerleerlär. Ne kadar büünkü gençlär islää bilerlär kendi halkın istoriyasını, siz nicä üüredici, ne gözledersiniz? Gençlär çalışêrlar bilmää. Bekim, hepsi tutmêêrlar hepsini aklında. Ama o önemni işleri, angılarını lääzım kalsınnar onnarın cannarında, onnarın fikirlerindä. Bän sanêrım, ani hep o kadar onnar çalışêrlar tutmaa, bilmää, ilerletmää. İleri, açan büüyerlär, onnar taa da pek annêêrlar, ani kimi işleri bekim tutmadılar akılsında, bekim kimär sıra seslämedilär, kaçırdılar. Ama açan büüyerlär, onnar çalışêrlar bu işleri bilmää, annamaa hem ilerletmää. Nesoy istoriya olayları oynadılar baş rolü gagauz ruhun kurulmasında? Sizin bakışınıza görä. Benim bakışıma görä, bän sanêrım, ani o olaylar çekederlär taa bizim dedelerimizdän. Hem istoriyaya görä biz göreriz, ani bizim dedelerimiz taa 20-ci asirin başlantısında istärdilär olsun avtonomiya kurulsun, da pay aldılar bizim anılmış insannar, nicä Andrey Galaţan hem onun dolayında bulunan başka bizim arkadaşlarımız. Da bu kalmadı ölä bir çizi unudulmuş. O ilerledi, geçti bir parça zaman, da biz göreriz, ani gagauzlar bu soruşu kaldırdılar da barabar toplandılar hepsi, deyni olsun bizim avtonomiyamız, ilerlesin bizim dilimiz, halkımız, olsun kendi simvollarımız. Vera Afanasyevna, söleseniz, neçin önemni korumaa ana dilini hem dä geçirmää onu gelän evlat boylarına, deyecez, evlat boylarından evlat boylarına? Diil lääzım yapmaa, deyni bizim dilimiz kaybelsin. Lääzım çalışmaa hepsi uurlarda, hepsi çalışsın lafetmää ana dilindä, gagauz dilindä. Buna da gideriz büünkü gün. Hem karar ederiz, ani hepsi insannar türlü olaylarda, buluşmaklarda lafetsinnär ana dilindä, üürensinnär onu, bilsinnär onu. Diil salt lafetmäk uurunda, ama üüsek uurda da, deyni bizim gençlerimiz görsünnär hem alsınnar bizdän örnek, ki ana dilini herbir lääzım bilsin. Bilsinnär, başka dilleri dä üürensinnär. Biz bileriz, ani ne kadar dil adam üürener hem biler, o kadar o taa zengin olêr kendi yaşamasında. Onun için teklif ederim hepsi bizim evlat boylarımızı üürensinnär ana dilini, başka dillerini, devlet dilini bilsinnär. O zaman onnar olaceklar taa zengin, taa gözäl, taa arif hem taa becerikli. Onnarın yolları onnara olacek herbirine açık türlü taraflara. Dooru sölediniz, türlü devletlerä. Var mı nasıl sölemää, ani büün gagauz dili geçer eni ilerlemäk etapını? Siz bu kadar yıl işleersiniz, yakın 40 yıl götürersiniz gagauz dilini hem dä literaturayı. Sizin bakışınıza görä? Bän sanêrım, ani çalışêrız geçirmää eni etapa bizim gagauz dilini, deyni kaybetmemää onu. Bän diil bir sıra büün çizdim bu lafı, kaybetmemää ana dilini, gagauz dilini lafetmää, ilerletmää, hem taa çok var nicä sölemää, bizim işlikleri koymaa, deyni bizim dilimiz ilerlesin. Bizim dilimizi bilsinnär, lafetsinnär bizim eni evlat boylarımız, uşaklarımız. Da çok fayda hem önemni annasın bunu analar, bobalar, büük insannar, izmetçilär hem bizim müdürlerimiz. Kendi sözünüzdä bir sıra sölämediniz kaybetmemää deyni. Ne siz isteersiniz bununnan sölemää? Ne lääzım yapmaa büünkü günnär kaybelmesin deyni bizim dilimiz? Ne soy lääzım ilerlesin? Te bu adımnarı istärdim büün çizgileyäsiniz. İsteerim sölemää, ani bu adımnar şindän bizdä var. İlk adım ana-boba. İkinci adım uşak başçası. Üçüncü adım okullar. Dördüncü adım universitet, Komrat devlet universiteti. Ötää dooru biz göreriz, ani bizdä var bir aralık. Te bu aralıı lääzım almaa da düşünmää, nicä yapmaa ölä, kalan sferalarda, kalan uurlarda bizim dilimiz kullanılsın. İsteersiniz sölemää, üürenmäk okullarından kaarä, deyecez, Komrat devlet universitetlerinden kaarä. Bän sanêrım, ani siz burada isteersiniz sölemää, ani Gagauziyanın Halk Topluşunda geçsinnär toplantılar, Dooru. Gagauziya Bakannık Komitetindä geçsinnär herbir olaylar bizim maasuz ana dilimizdä. Lääzım yavaş-yavaş çeketmää hepsi sferalarda. Ne yok büünkü gündä kullanmaa. Biz göreriz, ani literatura tarafından çalışêrlar, yapêrlar. Bizim yazıcılar çok yazdılar, literatura var bizdä kullanmaa. Çalışêrlar bizim bilim merkezindä, Mariya Maruneviçin adında, orada da çok bizim bilim insannarımız, yazıcılarımız yapêrlar, çalışêrlar, tipardan çıkarêrlar. Deyni olsun taa kolay bizä kursları götürerlär. Televideniyedä kolverimnär çıkêrlar, radioda hep ölä kolverimnär çıkêrlar gagauz dilindä. Bu az. Lääzım hepsi uurlarda biz barabar çalışalım da ozaman biz görecez bizim çıkışımızı. İsteerim burada çizgilemää, ani pek çok iş ilerlesin deyni, korunsun hem zenginnesin bizim ana dilimiz, yaptı hem dä yapêr bizim akademiyamız. Bu kadar çok iş, söleyecez, ani artık geçti şindi 36 yıl, var nasıl sölemää, nicä bizim kuruldu kendi erimiz, gagauz erimiz, ama bu yılların içindä ne yaptı Todur Zanet? Altı tomnuk sözlüü tiparlamaa, ani angısında 56 bindän zeedä lafların maanaları da, diil bir maana, ama birkaçar maana lafa. Bu pek çok eder. Bu halizdän yardımcı olêr herbir üürediciyä, herbir terbiediciyä, bizä, jurnalistlerä, üürenicilerä. Dooru sözünüz, hem kayılım sizinnän, çünkü bilerim, ani Födor İvanıç ölä bir yazıcı, bilim bizim adamımız, patriot gagauz, angısı hiç durmêêr. O herzaman işleer, çalışêr, aaraştırêr, gezer, bulêr, deyni bizim gagauz dilimiz ilerlesin. Bizä, üüredicilerä, olsun taa kolay işlemää, çalışmaa hem götürmää fayda bizim vatanımıza, bizim avtonomiyaya. O bizä bir örnek verili Allahtan, da biz lääzım alalım Födor İvanıçtan, deyecez, başka yazıcılardan, Vasya Filiogludan, alacez Aleksandra Kristova, alacez Güllü Karanfil, hem taa başka bizim yazıcıları hem bilim insannarını var nicä sıralayım hem söleyim, angıları çalışêrlar büünkü gün hem ilerletmää gagauz dilini hem urêrlar o kapulara, kim lääzım açsın onnarı hem işitsin, ani lääzım gagauz dilini kaybetmemää. Ani o lääzım ötsün herbir bölümdä. Herbir bölümdä. Dooru sölediniz, Vera Afanasyevna, ne isteerim sölemää, ani elbetki çok saa olsunnar büünkü bizim yazıcılarımız, bizim poetlarımız, angıları çalışêrlar bizim dilimizin ilerlemesindä. Onnar var çok. Sanêrım, ani taa çok eni işlär tiparlanaceklar bizim ana dilimizdä, angılarına görä taa kolay olacek üürenmää hem zenginnetmää kendi dilini. Ama söleseniz, neçin istoriyanın üürenmesi önemni terbiya etmää deyni patriotizma hem saygıyı kendi köklerinä? Yok istoriya, yok halk. Yok halk, yok istoriya. Herbir halkın var kendi istoriyası. Bizim dä halkımızın hep var kendi istoriyası. Onun için dä biz çalışêrız herbir urokta götürmää onu üüsek uurda hem annatmaa uşaklara, onnar bilsinnär, ani bizim dä var istoriyamız, bizim var kulturamız, bizim var adetlerimiz, bizim var halkımız, bizim var avtonomiyamız, angısını diil lääzım kaybetmemää. Çünkü bizim insannar geldilär başka küçük halklarlan, deyecez, hep o uura, onnarın da var kendi avtonomiyaları, kendi istoriyası, kendi adetleri. Biz dä hepsinin olduk barabar. Bizim dä var dilimiz, angısını lääzım korumaa hem ileri dooru kaybetmemää. Mutlaka dooru sölediniz. Varkan dil, yaşarkan o dil, ötärkän o dil, varkan kultura, varkan dinimiz, elbetki, sade ölä halkımız bizim var nasıl ilerlesin. Başka türlü halk yok nasıl yürüsün. Bän isteerim sölemää, ani zorluklar var. Kasabada birazcık taa zor bizä götürmää urokları, çünkü hepsi uşaklar kimi erlerdä derin annamêêrlar, kimi aylelerdä lafetmeerlär. Angı aylelerdä lafetmeerlär, neredä internaţional aylelär deyecez, da onun için onnar lafetmeerlär. Ama hep o kadar uşaklar çalışêrlar üürenmää okulda, katılmaa, pay almaa yortularda. Da biz göreriz, ani onnar yavaş-yavaş, adım-adım göstererlär kendi becermeklerini hem üürenerlär gagauz dilini. Dilleri üürenmää diil kolay, bän isteerim sölemää. O bir zaamet, angısını lääzım gün-gündän, saat-saattan genişletmää, üürenmää, göstermää kendi becermeklerini, almaa yaşamaktan örnek, göstermää, ani bizim insandık, bizim dä halk bulunêr üüsek uurda. Biz bizim anılmış insannar için annadêrız başka devletlerdä, kim oldu hem buldu kendisini üüsek uurda, nesoy onnar oldular türlü çalışmaklarda, işlerdä, annadêrız, göstereriz onnara. Açan teklif ederiz musaafirlär bizä gelsinnär dä tanışsınnar bu insannarlan, onnar görerlär, tutêrlar akılsında. Onnar, açan büüyeceklär, göstereceklär örnek kendi uşaklarına hem annadaceklar bizim vakıtlar için, açan onnar üürendilär, ne onnarın üürenmäk yıllarında geçärdi okulda, kiminnän buluşardılar, ne üürenärdilär, nicä üüredärdilär. Sora uşaklar yaraştırêrlar onnarı da bakêrlar, nicä o yıllarda geçärdi üürenmäk proţesi, deyecez, hem bilmäk ana dilini, istoriya, kultura, adetleri. Bekim olêr diişilmeklär, eniliklär. Da ozaman taa meraklı olêr üürenmää uşaklara da kendi ana dilini, kendi istoriyanı, kendi kulturayı hem adetleri. Var umudum, ani bizim dilimiz ilerleyecek, yapacek te bu adımnarı ileri, angılarını bän söledim, ani lääzım bizä sökmää, çalışmaa, ani hepsi uurlarda, hepsi bizim izmetçilerimiz hem yaşayannarımız üürensinnär gagauz dilini avtonomiyada, üürensinnär devlet dilini, üürensinnär başka dilleri. Da ozaman biz olacez taa zengin. Saklanmayacez, ani bilmää deyni hem dä üürenmää kendi ana dilini, elbetki, ilk adımnar lääzım olsunnar evdän. Evdän. Uşaklar lääzım işitsinnär bu dili ötärkän ayledä. Taa da islää, açan sän düşünersin kendi ana dilindä. Te siz, çalışarkan bu kadar yıl bu üürenmäk okulda, söleseniz, ne gözledersiniz? Üürenicilär angı dildä lafederlär okulda? Geçip, deyecez, hayatlardan, girip uşaklar, deyecez, ani klaslara. Gagauz dilindä, rus dilindä taa çok lafederlär, angliz dilindä siirek, işiderim, var nicä sölemää, ani hiç işitmeerim aralıklarda lafetsinnär. Çok sevindirer beni, açan biz buluşêrız aşırıda ya da, deyecez, kasabanın merkezindä, meydanında uşaklarlan, onnar söz katêrlar gagauz dilindä hem selemneşerlär benimnän gagauz dilindä. Çünkü herzaman bän onnara söleerim: neredä siz benimnän buluşmarsanız, neredä dä görüşeriz, biz sizinnän çalışêrız lafetmää hem kurmaa dialog ana dilindä, gagauz dilindä. Uşaklar bununnan kayıl da, isteerim sölemää, ani bu yaşamakta kullanılêrız. Ölä bir meraklı insansınız siz, Vera Afanasyevna. Soruşum olacek bölä: bu 40 yılın içindä sizin izlerinizdän üürenicilär gittilär mi? Var üürenicilär, angıları gittilär da oldular üüredici gagauz dilindä, diil salt gagauz dilindä, iki dildä, siz bilersiniz, ani bizim universitettä götürerlär hem olêrlar zaametçi, deyecez, rumın dili hem gagauz dili, ingliz dili hem gagauz dili. Onun için sevinerim, ani ayırêrlar üüredicilii, ayırêrlar götürmää ana dilini, gagauz dilini üüretmää okullarda uşaklara, kimisi işleer uşak başçasında, kimisi işleer okullarda. Bu beni sevindirer. İsteerim, taa çok uşaklar katılsınnar hem annasınnar, ani lääzım üürenmää gagauz dilini hem ilerletmää onu. Ne bu olmaa gagauz büünkü günnär? Gagauz büünkü gündä o bir mutluluk. Neçin mutluluk olmaa gagauz? Zerä biz varız, bizim var topraamız, bizim var vatanımız, bizim var büük aylemiz, var istoriyamız, kulturamız, adetlerimiz. Bizä var neylän hodullanmaa, bizä var neylän, neyä sevinmää, hem var neyä taa ileri dooru düşünmää dä çalışmaa. Vera Afanasyevna, hem dä programanın sonunda sizin büün var kolayınız maasuz danışasınız genç olannara, angıları nesoy sebep için üürenmeerlär kendi ana dilini. Maalesef onnara. O bir büük yannışlık. Büünkü gündä, ani bizim gençlär üürenmeerlär ya da istämeerlär üürenmää gagauz dilini, ana dilini. Tekrarlanacam, söleyecäm, ani bu fikir diil dooru. Lääzım çalışsınnar, lääzım üürensinnär, lääzım annasınnar, ani bizim dilimiz zengin, havalı, şıralı, o da öter. Bizim için bilerlär bütün dünnedä. Herbirin var kolaylıı üürensin bizim, görsün bizim istoriyamızı, bizim kulturamızı, bizim adetlerimizi, onnar zengin. Teklif ederim herbir gagauz uşaa üürensin, bilsin ana dilini, lafetsin ana dilindä, hodullansın, girginnensin, ani o gagauz. Hiç utanmasınnar, hiç. Biz dä bir gözäl millet, angısında var hepsi. Çünkü büünkü günnär hepsi var üürenmää deyni kendi ana dilini. Dooru lafınız. Açan çekedärdik işlemää, yoktu ölä zengin literaturamız, yoktu ölä gözäl üürenmää kiyatlarımız, nicä bizdä büünkü gündä bizim gagauz dili hem literatura. Biz metodika dergimiz gagauz dili hem literaturası göreriz. Bizim sözlüklerimiz nesoy var, türlü-türlü, genä göstererim sizä, söleerim. Biz kullanêrız okullarda. Dergilerimiz bizim çok fayda getirerlär, meraklandırêrlar uşakları havezlän, üürensinnär, bilsinnär. Te bu zenginnik, te bu zenginnik bizdä var. Onun için günaa büünkü gündä bilmemää ana dilini hem üürenmemää, lafetmemää ana dilindä. Te bölä paalı laflarlan isteerim başarmaa büünkü Gagauziya gün-gündän programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziya yaşayannarı hem dä musaafirlär, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolverimizi biz yazdık Stepan Kuroglu adına gimnaziyasında. Hem dä getirmää sizin aklınıza, ani o kadar meraklı cuvap etti büün bizim soruşlarımıza bu Stepan Kuroglu adına gimnaziyanın gagauz dili hem literatura, gagauz istoriya, kultura hem adetlär üüredicisi, Gagauziya şannı üüredicisi Vera Afanasyevna Arakelyan. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.